Cooking na, cooking. Cooking time. Cooking time. May apron pa siya, oh. Apron. Ayun, no, may apron, no. Ah? Slice na ng gulay. Saka prutas. Ay, gusto mo ice cream? Gusto niya yung ice cream. Okay. Yan o, prutas siyang prutas. Ice cream. Ice cream. Yun o, prutas. Market, supermarket. Alin? Ice cream. This is an ice cream. I want the cookies and cream, ma'am. Mami, huwag na lang tayo sa gulayan. Uwi na tayo? Ayaw mo mag-milk. Milk ka na. Milk ka na, milk. Baby, opo, baby. Thank you. Uwi na tayo siya? Ha? Ano? I want the mango flavor, ma'am. Ito po, mango. Cheese flavor. Queso. Ice cream. Wala. Meron ng ice cream. Lagay mo dito yung order, oh. Ganyan, oh. Kunin mo to. Ganyan, oh. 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 Yan, oh. Ganyan, oh. Siya. Ano. Turuan kita. Bakit ba?